Ustaz Osman, ini Pulau Semenanjung, ini Pulau Pinang. Nanti kita akan menyeberang titian Siratal Mustaqim. Dulu banyak orang terjun ke dalam laut sebab merasa dunia ini tempat masalah, lalu kemudian menyelesaikan masalah masuk ke dalam laut. Dalam Islam, diri bukan menyelesaikan masalah. Kalau lagu itu menyelesaikan masalah, oh sedapnya hidup. Ada masalah sedikit, bunuh. Orang yang menggunakan maka dia selepas mati itu dia akan menghantamkan api neraka ke jantungnya sampai hati. Orang yang masuk ke dalam laut atau terjun dari gedung yang tinggi, maka dia terjun terus ke dalam api neraka, naik lagi, masuk lagi, naik lagi, masuk lagi, sampai bila kullama nadijat juluduhum, ketika kulit dia melepuh, masak, badalna juludan ghairaha, kami ganti dengan kulit yang baru, liyadhuqul adab, supaya dia merasakan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang mati, tapi matinya sekejap. Mati pagi, petang hidup balik. Atau mati 2 hari, lepas itu hidup lagi. Di tempat kami namanya mati suri. Ada orang putih kata tak percaya bahawa selepas kita mati ni kita boleh hidup lagi. Maka dikumpulkanlah satu dunia yang pernah mati suri, yang mati sekejap lepas itu hidup lagi. Lalu kemudian ditanya, apa yang kamu alami? Semuanya dengan satu soalan, tapi jawabannya sama semua. Selepas kami mati, kami merasakan roh kami keluar dari jasad, kami merasa dibawa ke satu tempat. Di tempat itu kami melalui suatu perjalanan sampai ke satu tempat lagi. Di situ ada yang berjumpa ayahnya, ada yang berjumpa maknya, ada yang berjumpa bininya, ada yang berjumpa adiknya, ada yang berjumpa saudaranya. Semuanya mengatakan, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini. Manakala dia balik, dia hidup lagi. Disitulah orang percaya bahawa sesungguhnya selepas mati itu kita akan hidup lagi. Saya pekan lepas jumpa dengan orang yang pengsan, lepas itu 12 jam dia hidup lagi. Lalu saya tanya pertanyaan, soalan yang sama, apa yang awak rasakan masa koma? Kata dia, saya merasa hilang. Selepas itu saya pergi ke suatu tempat, saya jumpa dengan arwah mak saya, dan mak saya berkata, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini, sebab belum masanya. Masa saya suruh balik itulah saya hidup lagi. Jadi puan-tuan, mana tahu mengalami yang macam ini, kalau jumpa nanti suruh dia balik, cepat balik. Ini boleh terjadi pada saya, boleh terjadi pada tuan, boleh terjadi pada puan. Ini bukan mati, ini sebenarnya pengsan. Allah ingin tunjukkan bahawa yang kamu katakan tak nampak itu sebenarnya nyata. Itulah kenapa banyak orang masuk Islam selepas dia mati suri itu. Mati ini sekali, kullu nafsin dha'iqatul maut, mati, selepas itu tak ada mati lagi. Tapi ini hanya setakat sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami di alam semesta, hatta yatabayyana lahum annahul haq, sampai mereka yakin bahwa ini adalah kebenaran yang nyata. Susah untuk menjelaskan sesuatu yang tak nampak, sesuatu yang, jangankan cerita tentang azab kubur, jangankan cerita tentang sakratul maut, jangankan bercerita tentang surga neraka, bercerita tentang macam mana sedapnya nasi kandar. Saya balik ke Riau, Sumatera, kampung saya. Lalu saya ditanya oleh orang Sumatera, Ustaz Abdul Somad, ya, awak baru pulang balik dari Pulau Pinang? Iya. Katanya di Pulau Pinang itu ada nasi. Iya. Awak makan di sana? Makan. Macam mana rasanya
Menceritakan rasa pun kita tak boleh. Macam mana kita nak merasakan, menceritakan tentang kematian, tentang surga, tentang neraka, tentang sakratul maut? Menceritakan rasa pun kita tak boleh. Sebab apa? Sebab rasa itu hanya boleh diketahui oleh orang yang merasakannya. Makanya kata ulama, lam ya'rif man lam yaduk. Siapa yang tak pernah merasakannya, dia tak tahu. Jadi agama ini adalah ilmu, selepas ilmu amal, selepas amal merasakan nikmatnya amal. Saya pergi ke Bandung, Jawa Barat. Sampai di Bandung, orang Bandung bagi saya minum kopi. Ustaz Abdul Somad, saya dah siapkan kopi. Inilah kopi the best, kopi Johan Musabaqah Kopi Internasional, ditanam di tanah yang terbaik, dari biji kopi yang terbaik, dari pokok kopi yang terbaik. Inilah yang paling elok kopi dunia. Iyalah, saya cuba sikit. Caranya pun saya nak bagi tahu Ustaz. Okey, letakkan di bibir Ustaz. Lepas itu hirup sedikit saja. Macam mana rasanya? Pahit kata saya. Dia kata inilah kopi yang the best sekali. Kata saya pahit. Apalagi merasakan nikmatnya ibadah, merasakan nikmatnya takut kepada Allah. Maka agama ini, banyak orang yang belajar agama, tapi kalau dia tidak amalkan, dia tidak akan merasakan nikmatnya. Jadi kenapa kita bangun jaga cuti weekend? Kenapa kita tetap jaga pukul 4 mandi, sembahyang tahajud, sembahyang sunat wudu, sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat hajat? Untuk merasakan manisnya iman. Sakit bukan laknat, miskin bukan laknat, fakir bukan laknat. Yang laknat itu adalah ketika orang lain merasakan nikmat ibadah, kita tak ada rasa sama sekali. Itulah yang sebenar-benar laknat. Ada orang berzikir sampai hanyut dalam zikirnya. Kita cuba berzikir kejap 2, 5, 3 kali, buka mata hilang. Kita diharamkan Allah merasakan nikmatnya ibadah. Maka dia mesti 3. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu. Itulah kenapa kita diajarkan wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, yamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam, Allah, malaikat, kitab, Al-Quran, takdir baik, kiamat. Ini semua as-sam'iyat, disebut dengan sam'iyat dari kata sama, karena dia perkara-perkara yang kita dengar, kita tak pernah nampak, kita tak pernah menengok, tapi kita insyaAllah percaya. Selepas itu datanglah rasa takut. Ittaqullah, takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Selepas datang rasa takut, Allahumma qsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Engkau. Doa yang diajarkan Nabi dalam hadis sahih, Allahumma qsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Allah. Khatib naik ke atas mimbar hari Jumat. Ini masjid, dalam masjid ada khutbah. Khutbah, khatib naik ke atas mimbar. Apa kata rukun khutbah? 5. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Allahumma fil lil muslimina wal muslimat. 5 rukun khutbah. Alhamdulillah, memuji Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salawat. Ya ayyuhalladzina amanu, ayat ittaqullah, wasiat takwa. Selepas itu baru doa. Di rukun khutbah pertama, rukun khutbah kedua, lupa memesankan wasiat takwa. Batal khutbah, batal khutbah, batal salat Jumat, batal salat Jumat, berubah salat Jumat menjadi salat zuhur. Betapa orang beriman tak cukup hanya setakat iman, mesti ada takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Macam mana Allah menanamkan takut ini kepada diri manusia? Allahu Akbar. Dalam mazhab
Syafi'i, kita disuruh mata menengok tempat sujud. Kenapa menengok tempat sujud? Kena takut kepada Allah. Dalam mazhab Maliki, mata tak menengok tempat sujud, mata ke depan. Sebab mereka ikut ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Maka wajah kita ke depan, kata mazhab Maliki. Tapi dalam mazhab Syafi'i, maka kita menengok tempat sujud. Takut, tapi tak lama, 5 minit. Ada gatal, harakat ajnabiyah, gaduh sekali. Tak boleh betul-betul 3 kali harakat ajnabiyah, batal dalam mazhab Syafi'i. Gatal juga lagi, gaduh sekali lagi. Gatal juga lagi, pergi hospital. Begitulah dalam sembahyang, hanya 5 minit. Tapi ada yang lebih panjang, takut kepada Allah. Dari azan subuh sehinggalah azan maghrib, makanan halal, minuman halal, istri halal. Kalau istri dia, istri kawan haram. Ini makanan halal, ini minuman halal, ini istri halal. Tapi kenapa menjadi haram? Takut kepada Allah. Itu kenapa di ujung ayat puasa itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Takut kepada Allah. Kalau sembahyang 5 minit, takut kepada Allah. Tapi kalau puasa 13 jam, takut kepada Allah. Tapi ada yang lebih panjang lagi, lebih daripada 13 jam, 5 hari. Tanggal 8 hari Tarwiyah, tanggal 9 hari Arafah, tanggal 10 hari Nahar, 11, 12 hari Tasyrik. Kenapa Ustaz cakap 5 hari? Sebab tanggal 12 dia balik ke Makkah tawaf ifadah. Kalau tanggal tarikh 13, maka 6 hari. Ini yang lebih panjang. Tidak cabut rambut, asas rambutnya kusut masai. Kenapa kusut? Dia takut kalau dia sikat rambut, rambutnya gugur, dia bayar dam. Takut bercerita aib orang lain, dia diam saja. Yang dia cakapkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la syarika lak. Datang kawan nak bercerita tentang aib orang lain. Aku tengok kawan ni belanja pagi, petang, siang, malam. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la syarika lak. Bawa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sampai ke rukun yamani Hajar Aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rambut sendiri tak dia cabut. Maaf cakap, gatal hidung pun takut. Sebab kalau dia gatal hidung, dia tarik rambut hidung kena dam. Berapa lama? 5 hari sampai 6 hari. Ini ibadah ini semuanya diwajibkan Allah. Tujuannya supaya datang rasa takut ke dalam hati. Maka siapa yang sembahyang, siapa yang puasa, siapa yang hajian umrah, tapi tak ada rasa takutnya, dia sedang bermain-main, dipermainkan oleh syaitan. Man salatuhu lam tanhahu anil fahsya wal munkar. Siapa yang sembahyangnya tidak membuat dirinya takut, falam yazdad illa bu'dan, dia bukan makin dekat, tapi dia makin jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Waktu yang kosong ni macam mana? Zikir. Itu kenapa kita diajarkan zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi para ulama, mereka menanamkan zikir ke dalam qalbu. Allah, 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 tak putus. Macam mana membuat dia supaya tak putus? Ditalqinkan, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Supaya apa? Supaya seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, alladzina yadhkurunallaha qiyaman, menyebut Allah
sebelum tidur menyebut Allah, Bismika Allahumma. Jangan dibaca sekarang, nanti boleh tertidur. Sebelum makan menyebut Allah, Allahumma barik lana fima razaqtana. Jangan dibaca sekarang, boleh meniti air. Sebelum berjalan menyebut Allah, Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Menengok, oh cantiknya masjid, Masya Allah, tabarakallah. Kenapa di dinding-dinding ditulis tulisan yang cantik-cantik? Muhammadur Rasulullah. Tuh yang tertulis di pintu, Muhammadur Rasulullah. Tuh yang ada di belakang, Allah di kanan, Muhammad di kiri. Tuh yang ada tulisan La ilaha illallah. Ini yang ada tulisan cantik. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Supaya apa? Supaya ketika kita menengok kita ingat Allah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Oh, rupa-rupanya itu ayat menyuruh selawat. Saya dah lama sembahyang di sini Ustaz, saya tak tahu tu ayat selawat. Tengok lagi pula sebelah kiri, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah dengan tali Allah. Wa la tafarraqu. Jangan kamu berpecah belah. Kenapa ditempelkan tulisan-tulisan ini? Supaya kalau kita memandang ke dinding ingat Allah. Datang tetamu ke rumah kita, di bilik kita terima tetamu, buatkan kaligrafi tulisan khat yang cantik-cantik. Supaya apa? Supaya kalau dia tengok, Masya Allah, tabarakallah, la haula wa la quwata illa billah. Jangan pasang gambar kita nikah. Nanti dia tengok orang, oh cantik juga bini kau. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kereta, kenapa orang ada kereta dia pasang tasbih? Dia selalu pasang tasbih di kereta supaya bila dia tengok dia ingat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Menengok tasbih. Kenapa kita tengok ulama selalu tak lepas pegang tasbih? Sebab dengan itu dia ingat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha. Pergi umrah beli 100 tasbih. Balik dari umrah ke Pulau Pinang, semua tamu yang datang ke rumah bagi semua bagi tasbih. 99 tasbih untuk tamu, tinggal 1 untuk kereta. Kereta bertasbih, yang punya tasbih tak bertasbih. Macam mana kita nak mengingat Allah SWT? Ada orang bertasbih guna tangan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Satu kali genggam 20. Ada orang kira 33. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Tapi bertasbih dengan tangan ni paling banyak 33, 33, 33, 99. Lepas tu lupa. Itulah guna elok guna tasbih. Pakai tasbih 100, ada guna tasbih 1000. Tapi jangan sebab nak ingin banyak berzikir sampai bunyinya hilang. Ini banyak orang sekarang berzikir sampai bunyi pun tak ada. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Supaya apa? Menanamkan rasa takut ke dalam hati, muraqabah, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menengok kita bukan CCTV, yang memandang kita bukan ayah ibu, yang memandang kita adalah Dia. Siapa Dia? La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Dia yang tak mengantuk dan tidak tidur. 3. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, takut kepada Allah. Yang ketiga, haqqa tuqatih, sebenar-benar takut. Kalau suami takut pada Allah, istrinya insya-Allah sakinah, mawaddah, warahmah. Alhamdulillah, saya ni seorang suami yang takut pada Allah. Jadi kalau begitu awak takut pada Allah, saya takut pada Allah.
Itu maka istri saya yang pertama sakinah, yang kedua mawaddah, yang ketiga warahmah. Sifatnya sakinah, hatinya tenang. Kenapa hatinya tenang? Sebab dia tahu dimanapun suami laki dia pergi, dia takut kepada Allah. Dia tidak akan buat maksiat, dia tidak akan buat haram. Mawaddah, ada kasih, rahmah, ada rasa sayang, haqqa tuqatih. Kalau anak takut kepada Allah, maka ibu bapa tenang. Walaupun anak belajar di Europe, belajar di Amerika, belajar di Jepun, hati orang tua tenang. Kenapa? Karena yang dia bekalkan adalah takut kepada Allah. Apa kata Nabi Ya'qub sebelum Nabi Ya'qub meninggal? Ma ta'buduna min ba'di. Kalau aku mati nanti, kamu akan menyembah apa? Begitu ayah dan ibu zaman dulu. Kalau aku mati nanti, kamu menyembah apa? Sekarang orang bertanya kepada anaknya, ma ta'kuluna min ba'di. Kalau aku mati nanti, kamu makan apa? Sengaja dijauhkan Allah. Di mana rasa takut? Di sini. Di mana rasa lapar? Di sini. Sengaja Allah jauhkan antara rasa lapar dengan rasa takut. Takut di sini, lapar di sini. Sekarang bercampur antara takut dengan lapar. Orang yang dekat ini dengan ini udang. Maka orang dulu kalau dia marah, apalah awak ni, otak udang. Kenapa? Karena menyatu antara rasa fikiran dengan rasa dalam perut. Kita masih lagi diajarkan Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Supaya kita beza antara yang ada di perut dengan ada yang dalam fikiran kita, supaya kita selamat dunia akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu, percaya, ittaqullah, takut kepada Allah, tapi bukan takut-takut yang setengah-setengah.